Jinfed Board Chairman Asahem CM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen Kangpu. Sangpi Dimi Hansepi Northeast Best Model Award suri hinira inkwara hiniano e kachapalongdon. Ihum Tata Mobile Truck ahiring tangrak pen kaching koya jok kachet habduna raratum areng ahu kisonang. Yashvir Sofa Store. Bangso store along nang litum longigji, mesen na sofa. An chot kalisi, an namjum hek penta longigji. Nang litum an ningke hang a design, ateng pen kasi margin ningke hang do setame, bangso Yashvir Sofa Store along pen longigji. Lapen an parta, hema long kahinotang sofa, puthot kasemar mate repairing oversize ita longigji. Kahumri nang jiadim lake Yashvir Sofa Store, Dokmoka Forest IB at Hengno. Klarda kachini jiapan 8459492372 lapenke 86381-48114 along Humri Lote Longigji. Nalitum kaddo ka baya phansa tame nilisami juli bepie hinpen kardomang pajariglo. Nonilitum karbiang nong life along pen ang tonaberta chethana mixina. Kedamtang suri hini ratroksi aningkan Jinfed amahang patek det pen Deputy Commissioner hinpensi langchari ponlo. Lapen bangso Jinfed ke Cooperative Under Society ekateng pensi register claim ponlo. Lapenon puthot karbiang long Autonomous Council along ding ponsi saidoan ke claim ke pangcheng ponja phan pini aruni phai plea arni karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangare dengpen saihem ingpu ponlo. Pirthe adang along hanso katiki ke klemang bongpen karbiang long along katiki pona hanso henlo ador ke donai lapen ke menai pusi pirthe adang along chethang bangso jok karbiang long alo hanso katiki asai ke klemara ratuma phan hanso kacho jorpen chenglo katiki along tami RD ki piponja phansi pini Jinfed Board Chairman Asahem ingpu ponlo. Lasok puthak nili Jinfed Board Chairman deng derapi Karbiang Long Autonomous Council CM lapen Agriculture in Charge EM atumpen chingwai chingsai ponsi KAC Executive Committee amayalong Jinfed Department KAC pen ke parlo ponja phan chiparai ponlo. Lasok chiparai ateng pensi pini diphu pen manja dagatowar aling kido kheronia long Jinfed Board Chairman Asahem KAC CM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen ingpu ponlo. Lason si Karbiang Long Autonomous Council CEM pen Jinfed asai kam ke pareng pon verja phan hanso kachuti kia rara phan GIA pen kuti isia tangka panong pon loposi Jinfed Board Chairman Johnny Timong pen nang pachini don. Lapen ke bangilang anita da ke pareng phan undertaking lang tum chechak komikalo koson si pareng phan tum phan men chenglok kada vela khetiok mane hanso katikia tuman phan bang alang lem kera pon thegi phan finance mate tangkai na melang lidum tipon ko GIA pen tipon ko besi ala lidum chechapon mate kuti CM sarpen GIA pen tipon ko hanso kachutiki tuman ke kelang pon pan ke paring pon pan kisung hanso kachutiki ratun kisung boy puthap pan mate ke pa jogi pan si mate karbeng lo ang tangkot kali pini pirthe dang kame organic hanso bangke karbeng lo hanso bangke number 1 si amada anong jethang nai amo hidang bomno Jinfed Board Chairman Asahem Kangpu amayalong KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lang theke jaipon ke Jinfed Department ke kedamtang apura hot setami KAC arlole ke do kali seta Karbiang Long Autonomous Council pen Johnny Timong aphan Jinfed Board Chairman arpu pek derphi KAC pen bangso Jinfed Department KAC arlo ke parlo ponja aphan chingbai ponsi sai ke deng ponja aphan cheparai ponlo. Lasok kachaparaya tengsi pini Jinfed Board Chairman Asahem ingpu ponlo. Lasok ang pupon amayalong Jinfed Board Chairman Johnny Timong pen kiduk dat mate tangka kadure sai kachutikia rara tumaphan hanso achili setame ake joy pen ron ponlo bosi mayalong ningje. Bengalong Autonomous Council andar kadi. Kita da Bengalong Autonomous Council ke Juni Timong akai pan Jinfed Chairman Kidet penapi Karbiang Autonomous Council andar ka chewanje phan nitum Karbiang Autonomous Council lo EC resolution en lo cabinet kulo EC resolution en lo
laso isi resolution na tengpen ke jinfet ta isia department lo lapen ke Karbiang Autonomous Council pensi control fokusi pini Karbiang Autonomous Council pensi asai hem jinfet a chairman asai hem pining kupon laso ing kupon a hud Karbiang Autonomous Council pen jinfet a chairman alang li beneficiaries atum pan pangrum si kidu ka tungaphan je alang atum tangka poisa ka dore tungaphan akejoy pen hanso chilita ini ropon iglo Bangso Kangpua Jai Megalong Alohiaman Pen KACCM Dr. Tuliram Ronghang EM Amar Singh Tiso BJP Racharya Songalong Klembang Hubang Phi Lapen Pinangan Ham Phanga Song Atom Chatong Donsi Bangso Jai Meg Mesen Pen Pachun Ponlo News Report Longsodaring Ti Karbiang Long Lai Kidamtang jang miponi phai thom kep arni Erohan Bhabendranath Sakya Wireless Beltola Guwahati rong sopia long ki padupon Notice Style Icon 2022 mate Surihinira Inquire Hini Season 4 along Karbiang Longpen Sangpi Dimi Hansepi Chepati Dunsi Notice Best Model Award anong e Kachapalong Dunpen Karbiang Long Raraphan Nongmi Evan Pilong Laso Kachepate along Notice Sangkang Pen Kaddo Kawe Bang Inquire Tumaphan Ingbai Ponlo Laso Phi Bang Inquire Yang Bong Pen Bang Kiabatu Chepati Duntulo Kapadusi Grand Finale along abang Bang Pho Atumsi Chepati Dunlo Bang Pho Ang Bong Pen Karbiang Long Pen Dimi Hansepi Chepati Dunsi Northeast Best Model Award Anong E Chepalong Dunlo Lapen non ke bang ji wosi ka cheklo ni phai ke thom arni Siliguri along Mrs India Grand Finale along Chepati Dunlong po Alang like Dipu Kakoti rong hang arong amikar Abraham terang achorlo Alang li bihek ang ko pensatame pang e parla kana thu aning hang pik Bonta mesen a hong klam ka vedera jok abar sai chu endun long lederlo Monta non huthot a hema soratum cherap chitu pidunsi abar sai kimi ke long pen alang li aning ki hang ason chepa pleng long loputa ningje Lapen non ki thur miao ve lapen hem ka chuboche tang asuar lua tuma phanta methang aning ki hang ason chepa pleng nangji lapen abar sai kimi doan lapen ki thega son doan chepang bonang ni Ajara saya longta claim do nangji puta Karbiang nong life abitung atom karju pona hot nang pachini do Nili kedamtang 30 April labangso anong e kachapalong don pada ni tum Northeast Style Icon pada ni tum season 4 kachapati dolo kaladak nili grand final don iglo pen hadak pen ni don pen iltum kado ko we Northeast ang bong pen bang koy hadak do iglo bang koy ang bong pen bang kep bang bong pen aku bang phong bong pen ni semi best model award Northeast pen ni palong do iglo nili timi hansepi Lapen ako non hadak sol bang sonong ilong dun igdet pen ako non nili pans tami ako Northeast pen ako bason hadak ang song nili mens tami ako non dodun theglo Mrs Universal India 2022 kala dak non Siliguri July chiklosi hadak bang so aso bangke do ipon po kala si Karbiang Long pen ke nili sami hadak finalist long nili men dodun iglo Lapen Karbiang Long ke theki dinga tum pensatame kacherap chitu kipidun ja phanta kachuningri padopon Senilist tamino ni labangso aso long la Mrs Universal India 2022 long nili sami kachapati din kachana nili chisikon bom lo kasi nili kachuni di kangtung mangla hela kaddo ko ila Karbiang Long ratu tuman sami nili kabor idun pen nang cherap dun je phachi chuni ri lo la pen ke thegi din Karbiang Long CMEM atum sami jongsi karbi pi poning jing sam pen ra nang cherap dun do asonte senile himpen chuni ri pone News Report Longsodaring Ti Karbiang Long Live Lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo habai ingtia rong atobar inghan kanglit parpik ajok pato beajo porphai troxy ra chiti ma pormalom ihum Tata Mobile truck a hiring tang rakpen kachin koi Chinthong habaralong kedo habai ingtia rong tobar kanglit parpik penajok Tata Mobile truck bang longle ang onalong sui chogamat men lang royalong an chephaleb dam phitlo Labang so truck along jasamet inglong aratum wothat lang so hithi gidun pen hem ka chirama hotsi labang so kisung phonang lo Labang so motor kaching koy along bang inkoy sosiatum arenga husonang lo Lapen bang hini atum bangke wothat lang so hospital along lang un elo pu penajok puthot DMC chalong si kisu kachelang ponja phan palidam lo
Kalau kabai kiri pupuk luar para biar cet nada nongyang ona anak suku basu cet lo anak biar pupuk lo pecarin pak lo masih gari bang Thai rang hot lang lo pasti pak lo ini lah bangsa gari ko nara gari ini gari bar lo gari pun ini tam kena mundur sini lang ada gari sini ini lah kini lah ini lo bangsa pesi hari musuh ko ni samna te kerja lu ya kerja lu ni tangga sudah amat bang an ni su sini dan Ulu kunci pen hemari rong par karbiang long live. Kedam tang aru ni phai ke thom arni amreng constituency ke parlo jurikin dengalong Congress racharia songatum ame thanga sa hemalong kangdang amai kangni. Bangso mayalong sarthirong hipen mai chepa hem phuponsi mayalong alohi sarpwa manpen WKADCC singteron ambarim em eli singti pilapen kedamtang waithalang sopen Congress a songpen kachatoidun MLA Agostining hi lapen amreng constituency pen non ke bangji Congress racharia songpen MEC ticket ke hangdon bangphi karing phangchupi lapen penangan manpeng ke dotum chetongdon Labang somaya long kedoan PCC atuma phan hangsi non ke bangji MSC kili ka hud koson si amreng constituency alongta Congress asong atum misen pen kachapa haidun unji mapu along tin PCC atum pen chet hanchimon pon Maya long abarim em elising tipi rara thengno lam theke jai pon ke nili kedam tang Congress racharia song pen amreng constituency along niliphan MEC nang paman lo Napenili sitame an ke rara kisungalong cherab dunlo. Kaching thora sai pusitame pinang anili MSC ki khibo mahut claim tekanglo. Bonta apor ka dure ki dokoga jo isi hini asai mo ke claim tekangone de dokoklo. Nasinili non MSC election ki thurdunji puke halabang so hut nili isi hini ke claim tekang on airport puthot ke claim thujia phansi nili election ki thurdunji pusi lamthe jaipon. Lapen lapu kareng phangchupi pen setame koson si amreng constituency along Congress racharia song ki haiji ma pupen rara phan lamthe than pajirmi pon Noi agane sirket komosti kan itu non extended meeting so आपके बदौलत amri soceng aurel antene putih itu jalan itu Datangnya posisi antara itu, aben hari kolangnya rongkang posisi manggal extended meeting. Ada nak? Ini cepat itu. Asia Inggris itu kare Ajopio, visit mula Congressional Secretary Isor Paida itu, alami ada tiket yang Tapi AFDC kan Kongres Kompani di bangsa pun tak pansi apa kalau nanti kan 100% itu lakukan dalam komitmen. masih lebang. jurikin deng pen samsing ingti karbiang long live. Akiro pajiro na ito apor ka chipi pen birta nang kilang do na pol. Pine birta kila pon si kang tonik lo.